Фи пщэдджыжь фӏыуэ, си лъэпкъэгъухэ, уи пщэдджыжь фӏыуэ, си лъахэ. Адыгэ редакцэм и лэжьыгъэм адэкӏэ пыдощэ. Къыкӏэлъыкӏуэ дакъикъэхэри фи гукъыдэжыр къэзыӏэт теплъэгъуэхэу зэхэтынущ. Махуэщӏэ къэунэхуам и пщэдджыжьыр фэ дауэ зэрыщӏэвдзэр? Гупсысэ дахэ, ӏуэхуфӏ е епэрымэ гуакӏуэр къызыпих шей пщтыр ӏубыгъуэ. Атӏэ пщэдджыжьыпэм жьакуащхьэ къыщыпщыпа удз шейкӏэ ухэӏубэмэ, уи махуэри дахэу, зэкӏэлъыкӏуэу екӏуэкӏыу жаӏэри, абы ди нэкӏэ дыхэвгъаплъэ. Адэжь хэкум и дэтхэнэ зы плӏанэпэри жэнэтщ, нэр пӏэпихрэ псэм зыщигъэпсэхуу, ауэ жьакуэдэсхэм ягъэхъыбар жьакуащхьэ хуэдэ удзкӏэ бей щӏы хъурейм имыту, абдеж удз хущхъуэ лӏэужьыгъуэу щиплӏым нэс щызекӏуэу. Лэжьакӏуэрэ гумызагъэу зи гъащӏэр езыхьэкӏ Шыбзыхъуэ Аслъэн ахэр къыщепщ и жыг хадэ дыдэм дежи. Нэхущэм къыдэтэджу и ӏуэху ӏыхьэ хигъэщӏа нэужьи, и чэзущ епэрымэр къызыпих удз шайр зыӏубгъэхуэну. Пщэдджыжь шайм я нэхъыфӏыр зэрыпщӏынуми езым и щэху цӏыкӏухэр иӏэжщ. Пщэдджыжьым узэфэн шайр нэхъ уи ӏуэху уигъэщӏэну, нэхъ къару уиӏэну, мис мы шайхэм уофэ. Мыр чебрецщ. Зверобой. Мыр боярышникым и тхьэпэ, мыщэхупсым. Абы и тхьэпэщ. Мыр хьэмкӏутӏейм и къэгъэгъащ. Мис мыр хьэцыбанэ къэгъэгъащ. Ахэр зэуэ куэд дыдэу зэхэмылъу, мащӏэ-мащӏэурэ зэхэлъу. Ар пщэдджыжьым абы уефэмэ, махуэ кӏыхьагъыр уегъэхь, къару уиӏэу, гукъыдэж уиӏэу. Жыг хадэм хэт бжьэматэхэр къауфэрэзыхь бжьэ цӏыкӏухэм, ахэр зынэмыса удзхэр хущхъуэ хъунт атӏэ. Аслъэн жеӏэ удз шайр зы махуэкӏэ къамыгъэщӏу, ар гъащӏэм къыбдекӏуэкӏ ӏуэхугъуэхэм язу щытын зэрыхуейр. Къыщыпщӏ зэманым мыхьэнэшхуэ иӏэщ. Псори къыщыпщӏын хуейр къыщыгъагъэм дейщ. Къыщыгъагъэм дей бжьэр щызекӏуэу, бжьэр щызекӏуэу плъагъумэ къэпщӏ хъунэщ. Къэгъэгъар пымыхужкӏэ псори удзым и фӏыпӏэр здиӏэр и къэгъэгъэгъуэращ. Щӏыуэпсыр къызэрытхуэупса къэкӏыгъэхэр зэхилъхьа нэужь, псывэкӏэ къегъэбатэри, хеудэ гукъыдэжрэ езым и гупыжрэ, ӏэмал имыӏэуи шайр къегъэгубжь. Ещанэ. Иджы ди шайр къэдгъэгубжьащи, адэкӏэ дакъикъэ пщыкӏутхукӏэ, дакъикъипщӏкӏэ щытын хуейщ щӏэуфауэ, фӏыуэ щӏэуфауэ, хуабэу пщтыру къэпщтэжын щхьэкӏэ. Мис мыпхуэдэу щӏыбоуфэ, мыкӏэ щӏыбоуфэ, мыр щӏыбоуфэр и лъабжьэми, и щхьэми, псомкӏи, псомкӏи щӏэуфауэ мы шайр дакъикъипщӏкӏэ щыбогъэт. Хьэзыр хъуа нэужь кърекӏэри икӏи щӏегъэбыдыхьыж. Фыхуейми фи фӏэщ фщӏы, фыхуейми фымыщӏ, ауэ жьакуащхьэ къыщыпщӏа удзкӏэ ягъэва шей ӏубыгъуэрэ а удзхэм бжьэхэм къыпаха фо дзэкъэгъуэрэкӏэ уи пщэдджыжьыр къыщӏэбдзамэ, уи махуэри ехъулӏащ. Адыгэ лъэпкъым зэфэу щытар мис мыра, иджы къагупсысауэ пакетым илъхэм йофэри, ар хуабжьу узыншагъэмкӏэ зэран мэхъу. Жьакуащхьэ Мис а удзхэм къыщахьауэ фо хугу хъуащ, нэгъабэрей фощ. Мыгъэрей фор иджыри щӏэсхуакъым, фом дахэ цӏыкӏуу дэпшхынэ. О, мыпхуэдэ шай псори фефыну сывохъуэхъу. Удз шейм къыдэкӏуэу Аслъэн егъавэр я адэжьхэм къадекӏуэкӏа хьэцыбанэ шейри, махуэ кӏыхьагъым псы папщӏэ уефэну, абы хуэди щымыӏэу жеӏэр. Шай щхьэпэщ. Щӏыуэпсым кърит псори псэмкӏи ӏэпкълъэпкъымкӏи хущхъуэщ, ауэ медицинэри и пӏэ иткъым. Ар еуэ къэс ипэкӏэ мэбакъуэ, къызэрымыкӏуэу зеужь. Атӏэ узыншагъэмкӏэ сэбэп хъу дэтхэнэ къэхутэныгъэри узыгъэгушхуэ ӏуэхугъуэщ. Ди лъэпкъым къыхэкӏа ӏэщӏагъэлӏ Хьэбэз щыщ Аслъэнхэ Батыр илъэс куэд щӏащ Санкт-Петербург дэт Мечниковым и цӏэкӏэ щыӏэ къэрал медицинэ университетым зэрыщылажьэрэ. Мы адыгэ щӏалэм щӏэныгъэ куу бгъэдэлъщ, Гарвард, Стэнфорд, нэгъуэщӏ хамэ къэрал еджапӏэшхуэхэм и щӏэныгъэм щыхигъэхъуащ. Батырбэч хъуащ медицинэ щӏэныгъэхэм я доктор, зэлэжьыр уз зэрыцӏалэхэм зэребэнын хуей ӏэмалхэращ. Абы пэщӏэт хущхъуэхэр къэтӏэщӏынми хущӏэкъукӏэрэ къыдигъэкӏащ тхыгъэ щэ бжыгъэ, щӏэныгъэ къэхутэныгъэ лэжьыгъэхэм яужь иткӏэрэ хагъэхьащ узыншагъэр хъумэнымкӏэ дунейпсо организацэм. Хущхъуэ къигъэщӏыну хуитыныгъэ зэриӏэмкӏэ тхылъи къратащ. Батыр зыщалъхуа къуажэм зыгъэпсэхуакӏуэ къызэрыкӏуар къигъэсэбэпри, Мамхэгъ Беллэ щӏэупщӏащ профессорыр зытелажьэ эпидемиологием шынагъуэу къихьымрэ зэребэн ӏэмалхэмрэ. Уи щӏэныгъэ лъэпкъым хуабжьу дызригушхуэ уи ӏэщӏагъэр къэдгъэсэбэпкӏэрэ, иджы мы иужьрей илъэсхэм дызыхэта гугъумыгъур, уз зэрыцӏалэ коронавирус жыхуиӏэ узыфэм теухуауэ сыт хуэдэхэм укӏэлъыплъа, а узыр дауэ и къекӏуэкӏыкӏар дауэ уэ уи еплъыкӏэкӏэ дауэ щыт, иджы увыӏэжыпауэ жыпӏэрэ? Пандемие коронавирусыр илъэс тӏукӏэ узэӏэбэкӏыжмэ щӏидза. Ауэ цӏыхур дунейм тетыхукӏэ еуэ къэс эпидемие, пандемием еуэ къэс езауэу дунейм тетащ ауэдэу. Иджысту къекӏуэкӏыр ар икӏи иухакъым, икӏи пщэдеи иухынукъым ар. Ар иухауи сощӏри, ар иухмэ нэгъуэщӏ гуэрэ къежьэну еуэ къэс. Мыр къызэрежьар иджыри къэс мыст ящӏ. Цӏыхухэр иджыри къэс зодауэ, къызэрежьар иджыри къагурыӏуэкъым. Зыгуэрэхэм искусственнэу жаӏэ цӏыхум я кӏэ ищӏауэ, зыгуэрэхэм псэущхьэхэм къатекӏауэ жаӏэ, ауэ и пэжыпӏэр и кум деж щӏыпӏэ дей итщ абы. Адэкӏи къэхъуну апхуэдэ къабзэ узыгъэ къэхъуну икӏи еуэ къэс дунейм тетыхукӏэ, ауэ дэ ди ӏэщӏагъэр аращи, а узыгъэхэм еуэ къэс цӏыхур нэхъ мащӏэу сымаджэн щхьэкӏэ, сымаджэ хъумэ нэхъ щӏэх зэрыдгъэхъужыфынум щхьэкӏэ, Абы яужь еуэ къэс дитщ. Сэ си ӏэщӏагъэмкӏэ абы теухуауэ утепсэлъыхьмэ, профилактические мероприятия уже разрабатывать дощӏ. Всемирная организация здравоохранением дыхэту, даригъусэу мис мы рекомендации жыхуиӏэ къыдэкӏхэр, ахэр зэгъусэу мис дощӏ, разрабатывать дощӏри, и цӏыхухэм ящӏэн хуейхэр. Нэгъуэщӏ уз къежьэмэ, мис иджыпсту къежьар оспа обезьян жыхуиӏэр къежьа. Дыгъуасэ ипэ махуэм первый случай къагъуэта. Дэ ди къэралым щыщауэ Португалием къикӏауэ ауэдэ цӏыху. Мис иджыпсту абы и ӏуэхукӏэ куэдым долэжь адэкӏэ мыкӏуэн щхьэкӏэ а узыр, адрей цӏыхухэм къамыубыдын щхьэкӏэ а узыр. Батыр, микробым, бактерием я дунейр дауэ цӏыху къызэрыгуэкӏым къыгурыбгъэӏуэн? Зэрыжаӏэмкӏэ, микробыр здэщымыӏэ щыӏэкъым, дэни къыщохутэ. Дауэ зиубгъурэ абы? Ди хъуреягъыр микроб защӏэ. Мис иджысту дэ дыздэпсалъэм ди хъуреягъми щыӏэщ микроб. Щӏыми телъщ, мыбдеи щыӏэщ, ди ӏэхэми телъщ, жьы дышэми хэтщ микроб. Цӏыхур дунейм тетыхукӏэ, микробхэри дунейм тетыхукӏэ ахэр зэгъусэу мэпсэури, и цӏыхур псэухукӏэ сымаджэ мэхъу. Уз зэрыцӏалэр къеубыд еуэ къэс. Сэ сыздэлажьэм научный проект егъэзащӏэ. Древние патогены жари, адэ ижь-ижьыгъэ щыӏа щӏыгу щытахэм раскопкэ щащӏкӏэ, Сыбыр лъэныкъуэ сытхэмкӏэ мамонт къыщӏахахэр, ахэр мис дощӏ, ахэр изучать дощӏ. Ахэм микроб гуэрэхэр къыдогъуэт, иджы икӏи цӏыхухэм яхэмыту. А микробхэр зыгуэрэ хъумэ, щӏыр ткӏун щӏидзэмэ, а микробхэм мыст ящӏынкӏи мэхъу, аргуэру къежьэжынкӏи мэхъу. Ахэр къежьэжмэ, цӏыхухэм яхуэкӏуэнкӏи мэхъу. Мис ахэр мыхъун щхьэкӏэ, а мыстхэр, а проблемэхэр изучать дощӏ иджыпсту. Цӏыхум сэбэп узэрыхуэхъун ухуеижынущ абы, ауэ цӏыхум сэбэп узэрыхуэхъун димыӏэжынкӏи мэхъу. Сыту жыпӏэмэ, мис иджыпсту коронавирусым и пандемием щыгъуэ антибиотик цӏыхум куэд ӏей халъхьэн щӏадза. Абы ипэкӏи нэхъыбэ антибиотик куэд халъхьэт. Абы теухуауэ пщэдей дыкъэушу антибиотик димыӏэжынкӏи мэхъу. Абы щхьэкӏэ альтернативэ гуэрэ къэдгупсысын хуей. Сэ си коллективым проект разрабатывать дыщӏхэр бактериофаги жыхуиӏэхэм хуэдэ разрабатывать дощӏ. Ахэр антибиотикым и альтернативэу щытщ. И тэрэзу мыст пщӏымэ, тэрэзу абы уегупсысмэ, тэрэзу цӏыхум епхьэлӏэмэ, альтернативэфӏ мэхъу ар. Мис ахэр разрабатывать дощӏ. Нтӏанэ аргуэру абы нэгъуэщӏыжауэ Арктикэмрэ Антарктикэмрэ оазис щоуэцӏ мыст иӏэхэщ псы иту. А псыхэм а микробхэр хэсхэр къыдогъуэт, и бактериофаг хэсхэри къыдогъуэтри, а бактериофагхэм хущхъуэ тщӏыну яужь дитщ иджыпсту. Мис а микробхэм езауэ. Ауэди дощӏ. Батыр, сфӏэгъэщӏэгъуэн, мыпхуэдэ ӏэщӏагъэлӏ ди хэкум щыщ Хуабжьу фӏыщ Урысейм зэрыхэтыр, ауэ мыбыкӏэ къэбгъэзэжын уи мурадкъэ? Ди хэгъуэгури хуэныкъуэ апхуэдэ ӏэщӏагъэлӏ? Сыт уи мурад япэкӏэ? Сэ си гур еуэ къэс мыбдейра здэщыӏэр. Мыбдей мокӏэ сыщыӏэми, си лъэпкъра сызэгупсысыр, си унагъуэра сызэгупсысыр, си адыгэра сызэгупсысыр. Дэнкӏэ дыщымыӏэми, сэбэп дыхъунумэ, еуэ къэс цӏыхум дызэрыдэӏэпыкъунра ди щхьэм илъыр. Абы теухуауэ мыбыкӏэ сыщыӏэми, мобыкӏэ сыщыӏэми, схуэщӏэр сощӏэ еуэ къэс. Къэзгъэзэжынумэ, зэгуэрым къэдгъэзэжыну къыщӏэкӏынщ. Лъэпкъым и псэм химых адыгэшыр къэзыгъуеижхэм я бжыгъэм махуэ къэси хохъуэр. Узыгъэгуфӏэщ а ӏуэхугъуэм щӏалэщӏэ дыдэхэри пыщӏауэ зэрыщытыр. Ди пщэдджыжь студием къытхуеблэгъащ апхуэдэ зы шууей ныбжьыщӏэ, Куэшхьэблэ къуажэм щыщ Щокъарэхэ Рэмэзан. Рэмэзан, уи пщэдджыжь фӏыуэ? Нэхъыфӏыжу. Тӏэ, дэ дыщыгъуазэ уэ узэрыцӏыкӏу дыдэрэ мы шым упыщӏауэ узэрыщытыр. Хэт абы ухэзгъэгъуэзар, хэт адыгэшыр фӏыуэ уэзгъэлъэгъуар? Тӏэкӏу и гугъу къытхуэщӏ абы. Сызэрыцӏыкӏу лъандэрэ сэ си адэм таурыхъ ӏэджэ къызжиӏэт шыхэм теухуауэ. Итӏанэ етхуанэ классым сыкӏуэу ди нанэ и дэлъхум шыщӏэ цӏыкӏу къызитри сэ абы сыкӏэлъыплъурэ, згъашхэурэ, махуэ къэскӏэ псы езгъафэурэ сыту сыкӏэлъыплъа. Илъэсищ щыхъум згъасэри сиӏа шыр стеса. Абы иужькӏэ ди папэ шы а шыр схуищэри шы къысхуищэхуа илъэсиблым иту. Сэ абы стесурэ шыщӏэ цӏыкӏуи и гъусэуи къысхуащэхужа. А шыщӏэ цӏыкӏур сэ згъашхэурэ сыкӏэлъыплъурэ илъэситӏым щитым сэ си закъуэпцӏийуэ сшэсри згъэсэжа. Зэрыхъумкӏэ, нобэ илъэситӏым итщ уэ узытес шыр. Сыт фӏэпщар абы, сыт цӏэуэ ептар? Абрэдж. А шыр сэ зэрыцӏыкӏу лъандэрэ сиӏэщи, сэ фошыгъу кӏанэ махуэ къэскӏэ ест къэслъагъухукӏэри, сепсалъэт, седэхащӏэт. Иджыпсту а шыр сыутӏыпщмэ, сыкъилъагъумэ сразу си дежкӏэ къожэж. Къыщыжэжкӏэ фошыгъу кӏанэ изот, изогъэшх. Апхуэдэурэ хуэмурэ згъасэри, илъэситӏым щитым сепсалъэурэ хуэмурэ сытетӏысхьа. Атӏэ, шы гъэсэным пыщӏар бгъэшхэн къудейракъым зэрыхъумкӏэ, уэри сэри дощӏэ ар. Сыт нэгъуэщӏу епщӏылӏэрэ, ӏэпс-лъэпсхэм сыт хэпщӏыкӏрэ, уанэ техыкӏэ, уанэ телъхьэкӏэм дауэ зебгъэса? Уанэ щытеплъхьэкӏэ шым и щӏыбыр уанэ телъхьэпӏэр къабзэу щытын хуей, цӏынэу щытын хуейкъым а местэр. Уанэ щытеплъхьэкӏэ ижьымкӏэ ущытын хуей. Псалъэм папщӏэ, къебгъэжыхьа, бгъэса шыр. Занщӏэу уанэр тепхыж хъурэ? Абы и хабзэ гуэрэ пыщӏа? Шыр къепхуэкӏа иужькӏэ псы ебгъафэ хъунукъым, и уанэри сразу тепхыж хъунукъым. Сыт гъэщӏэгъуэну ядэплъагъурэ уэ а псэущхьэхэм? Махуэ къэс уахэт, махуэ къэс богъасэ? Шыр зэрызгъэщӏагъуэр и ӏущагъымкӏэ, бэшэчу зэрыщытхэмкӏэ, яжепӏэри къагуроӏуэ. Атӏэ, а шы псом адыгэшыр сыткӏэ къащхьэщыкӏрэ, уэ уи еплъыкӏэкӏэ? Адыгэшыр адрей шыхэм зэращхьэщыкӏыр и быдагъымкӏэ, и дахагъымкӏэ. Уи адэмрэ уэрэ хуабжьу фызэпыщӏа, хуабжьу мы ӏуэхугъуэми фызэдыхэту фыщытщ. Зекӏуэ кӏэщӏ фызэдежьэрэ? Тхьэмахуэм и кӏуэцӏкӏэ е зэ е тӏэу дожьэ, мэзышхуэхэм докӏуэ, псыхъуэхэм докӏуэри къыдокӏухь. Сыт фызыхуигъасэр-тӏэ а зекӏуэ цӏыкӏухэм, а зекӏуэ кӏэщӏхэм? Сыт мис а фыщызэгъусэкӏэ, зекӏуэ фыщыкӏуэкӏэ уи адэм узыхигъэдаӏуэхэр? Дыкӏуэхукӏэрэ таурыхъ ӏэджэ къызжеӏэ шыхэм теухуауэ, шым подход къызэрыбгъуэтыфын псори къызжеӏэ шыхэм щхьэкӏэ. Зыгуэрхэм ухэтагъэхэ, Рэмэзан, зэпеуэныгъэхэм, шыгъажэхэм? Илъэс кӏуам Апсуа дежкӏэ сыхэтат скачкэхэм. Ауэ шы сиӏатэр шыщӏэти, илъэситӏым ит къудейти, тэрэзу къысхуэжэфакъым. Тӏэкӏу псынщӏаӏуэт иджыри жыпӏэнурэ? Псынщӏаӏуэт и зэрынщӏэцӏапӏэт а шыр. Атӏэ, мис иджыпсту зыгъэпсэхугъуэ зэманщ, унэм удэс. Нэхъыбэ зэман тебгъэкӏуэдэфрэ шым? Шым нэхъыбэрэ сытос, махуэ къэскӏэ сос шыхэм. Адэкӏэ сыт уи мурадхэр, сыт узыщӏэхъуэпсхэр? Иджысту шызекӏуэ Къэбэрдей дейкӏэ Бахъсэн къуажэм щыӏэнухэщ. Абы сыхыхьэну си мурад. Нтӏэ, мис ахуэдэ шызекӏуэхэм, зекӏуэ кӏэщӏми тӏэкӏу нэхъ кӏыхьми ухэтын папщӏэ, уэ дауэ ущытын хуей ухуэхьэзыру, уи шыр дауэ хуэбгъэхьэзырын хуей абы? Апхуэдэ шызекӏуэхэм ухэтын щхьэкӏэ шым фӏыуэ утесыфын хуей, и шыри быдэу щытын хуей. Сэ абы сыщыхыхьэным шым и быдагъым сеплъыну сыхуейщ ара. Рэмэзан, атӏэ ипэкӏэ зэрыжытӏауэ, къощӏэрэщӏэж мы шы гъэхъуным дэгъусэу зекӏуэ кӏэщӏхэри. Куэд щӏакъым, мис ахуэдэу зекӏуэ кӏэщӏ екӏуэкӏащ Хъумэрэн цӏыкӏурэ Хъумэрэныжь къуажэхэр зэрипхыу. Мы шым ущыбгъэдэткӏэ, шыр щыпфӏэгъэщӏэгъуэнкӏэ абыи гупсэхуу укъыхэплъэну къысщохъури, дызэдегъэплъ-тӏэ а теплъэгъуэм. Зекӏуэ гъуэгу теува дэтхэнэри ирешажьэр япэ итахэм я джэ макъым. А зэманым щыӏа зэхэтыкӏэмрэ ӏуэху зехьэкӏэмрэ мащӏэу пэгъунэгъу хуохъуж, щӏылъэр я уэшэкурэ уафэр я тепӏэну, гъуэгу нашэкъашэ куэд къызэпызыча я адэжьхэм я теплъэри нэгум къыщӏоувэжыр. Къуажэ зэпыщӏэ зекӏуэ кӏэщӏым хэтащ шууей тӏощӏрэ тхурэ, пщэдджыжьым Хъумэрэн цӏыкӏу и деж къыщежьэри, губгъуэкӏэрэ къызэпачащ километр блыщӏым щӏигъу, пщыхьэщхьэхуэгъазэуи Хъумэрэныжь къуажэм къыдыхьахэщ. Жэщыр щрахьэкӏащ къалэжь и лъабжьэм зыщызыбгъуа къуажэм и куэщӏ исхэу, Псыжьыпс уэрыр я уэрэду. Хэгъэрейхэм я шыуан лэгъупым дыгъуаси хуэдэу хьэщӏэнышыр къыщокъуалъэр, адэкӏэ зызыгъэпсэхужа шыхэр шууейхэм хуэмурэ зэрагъэпэщыж, зекӏуэ кӏэщӏым етӏуанэ махуэр зэхаублэр шурылъэс джэгуу, абы хэтыну, хьэщӏэхэм я къару ирапщытыну, я зэфӏэкӏ ягъэлъэгъуэну къекӏуэлӏахэщ хэгъэрей къуажэм и ини цӏыкӏуи. Къэкӏуахэри икӏи езэшауэ къэкӏуа къэсахэкъым. Я ӏэпкълъэпкъыр зэтеубыдауэ апхуэдэу мэшэлыхъуэ къэсахэ. Къедгъэблэгъахэ, дызэбгъэдэсахэ, хъыбар ӏэджи зэрызэжетӏа, нэӏуасэ зэрыхуэхъуахэ. Щӏалэхэм уащыгуфӏыкӏыр зы, ауэ шыхэр адыгэшхэр плъагъумэ, уи гур зэщӏегъанэ, моуэ зэщӏегъаплъэ. Зэрыщӏэнхэу, зэрылъытэнхэу, яфӏ ягъэлъэгъуэну щӏэблэщӏэр ягъэгушхуэну гъуэгу техьахэм я ӏуэхур дэзыӏыгъахэм ящыщщ нэхъыжьыфӏхэри, къуэш республикэхэм къикӏа хьэщӏэхэри. Сахыхьа, сэри сахэплъэн щӏалэгъуалэм я зекӏуэкӏэ, я шу зекӏуэкӏэ. Хуабжьу си гуапэ хъуащ щӏалэгъуалэр шым зета лъэпкъкӏэ зэрылъагъухэр, Адыгейм къикӏахэщ, Къэбэрдейм къикӏахэщ. Хуабжьу дахуэарэзыуэ щӏалэгъуалэр. Шыри зэрахьэ адыгэ хабзэр япэ итыр аращи, я хабзэ яӏыгъыж. Модэ зекӏуэ зыхыхьэху мис мы щӏалэ цӏыкӏу къекӏуэлӏахэри йохъуапсэ, ехъуэпса нэужь хэт фащэ жи, хэт шы жи, адыгэ ӏуэхур ящымыгъупщэжу нэхъ ӏуэху зэрызэрахуэн яужь йохьэ. Дэри зэрыхъукӏэ щапхъэ тэмэм дгъэлъэгъуэну ди ӏуэху зыдохуэ. Нобэрей махуэ къэунэхуам и къалэн нэхъыщхьэу зыхуагъэувыжар Хъумэрэныжьым и ныбжьыщӏэхэр гъэгушхуэныр, адыгэшым дегъэхьэхыныр арати, япэу ахэр пкъо лъагэ джафэм и щхьэ дыдэм нэс ӏэпцӏэлъапцӏэу дэпщеинымкӏэ зэпоуэрхэр. Дэпщеймэ, къещэтэхыжурэ я зэфӏэкӏ куэдым ирапщытащ, ауэ мы джэгукӏэм деж бжьыпэр щызубыдар Лъэпсырокъуэхэ Эмирщ. Адэкӏэ хьэщӏэхэри хэгъэрейхэри, сабийхэри къару илъхьэпӏэ зэрыщӏахэщ, кӏапсэлъэфкӏэ зэныкъуэкъуахэщ, ӏэпщэ зэпеӏэм и дежи къагъэлэнлакъым. Жьы ӏурыхьэгъуэ зрагъэгъуэтри адэкӏэ къыпидзащ акъыл зэпеуэм, адыгэ уанэм и зэхэлъыкӏэ-гъэпсыкӏэр хэт нэхъыфӏу ищӏэми къыщӏагъэщащ, жьэрпсэррэ зэкӏэлъыкӏуэу абдеж къахэжаныкӏащ Шыбзыхъуэхэ Амир. Япэрауэ мыр шхуэщ. Шхуэр зэхэлъщ натӏэпсу, жьэгъупсу, шхуэӏу, шхуэмылакӏэу. Итӏанэ гъэрыщӏэ, джэрыщӏэ, уанэущхьэнтэ, уанэпхъафэ, джабэгуэлъ цӏыкӏу, джабэгуэлъышхуэ, лъэтэпс. Шынбэпхыр зыфӏэлъыр пыдын, езыр шынбэпх, лъэрыгъыпс, лъэрыгъ, алъмакъ цӏыкӏу, уанэгущӏэдз упщӏэ. Ара зэрызэхэлъыр, ухауэра? Пхъэр зэрыщӏар жыпӏэфыну? Уанэм зыхащӏыкӏ. Пхъэр дейрэ пхъэщабэрэ сымыгъуэщэжым. Сабийхэм нэхъ гъэщӏэгъуэн дыдэ ящыхъуахэм ящыщщ нып зэфӏэхь зэпеуэр, абдежщ адыгэшым и дахагъымрэ и зэфӏэкӏымрэ, шууейхэм я ӏэкӏуэлъакӏуагъымрэ нэхъыбэу къыздагъэлъэгъуар. Шурылъэс джэгукӏэ дахэ къэзыгъэлъэгъуахэу ялъытащ Адыгейм къикӏа Лӏышэхэ Жамболэтрэ Хъумэрэндэс Лъэпсырокъуэ Токъанрэ. Мы жэщ-махуэр къриубыдэу зэфӏаха ӏуэхуфӏым хуэгъэзауэ и еплъыкӏэ къыжиӏащ республикэм и Шууей Хасэм хэт Астэжь Амир, Шурылъэс джэгум къыхэжаныкӏа дэтхэнэми Хасащхьэм къыбгъэдэкӏыу шым дызэрахьэ ӏэпслъэпсхэри саугъэт хуащӏахэщ. Хъумэрэн цӏыкӏу тхым дыкъыдэкӏа иужькӏэ Къубинэкӏэ дыкъыдыхьэ, Къубинэми хуабжьу дагъэлъэпӏа, зэман димэщӏами хуабжьу дагъэлъэпӏа. Абы иужькӏэрэ Важнэ и щхьэм дыкъыдэкӏри, Жьэгъу лъапсэм тщӏэтурэ къуажэм дыкъыдыхьэжа. Ди гуапагъэ, дахагъэ, щӏэблэхэми щапхъэ дахэ ялъагъуу, ара абы и мыхьэнэр. Шэджагъуэнэужь хъуауэ шухэр зекӏуэ гъуэгум тоувэжхэр. Адыгэшыр псэуэ зыӏут лъэпкъым и щӏэблэм нобэ къуажэ къудейхэракъым зэрапхыр, атӏэ тхыдэ гъуэгу гуащӏэхэр зыкӏуэцӏрыкӏа лӏэщӏыгъуэхэри къызэщӏакъуэж. Бзэр, хабзэр, лъэпкъ лъагъуныгъэр зи ӏэдэжу блэкӏамрэ къэкӏуэнумрэ зи нобэм щӏыхь пылъу щызекӏуэхэм я гъуэгури махуэщ икӏи нэхущ. Адыгэшым и дахагъымрэ и зэфӏэкӏымрэ нэрылъагъу зыхуэхъу щӏэблэм я гум щыщӏэныр мы псэущхьэ телъыджэхэм хуащӏ лъагъуныгъэм и мафӏэ закъуэракъым. Ар лъэпкъ лъагъуныгъэщ, хэку лъагъуныгъэщ. Ар ди къэкӏуэным и дыгъэщ. Дунейм и дахэгъуэ щӏэрэщӏэгъуэщ, нэр пӏэпызых къэкӏыгъэ псоми къыхэлыдыкӏыу адыгэм дыгъэгъазэ цӏэуэ зыфӏищами и зэманщ. Нобэ абы губгъуэхэр еуфэбгъу. Пэж дыдэуи, дыгъэми зыдегъазэр, хуабагъэ къилъыхъуэ зэпыту. И хъуреягъым къепщӏэкӏа бзий гъуэжьхэри езым щӏылъэр къэзыгъэхуабэм ирагъэщхь. Дыгъэгъазэм угъурлыгъэрэ бэрычэтрэ къыдэкӏуэу жаӏэр икӏи куэдрэ губгъуэхэм къыщымынэу, цӏыхухэм я унэ хадэхэми щыхасэр, еплъмэ, я гукъыдэжыр къиӏэту, фӏым щигъэгугъхэу. Фи пщэдджыжь къэс дахагъэкӏэ къэунэхуну Тхьэм жиӏэ, си лъэпкъэгъухэ.